Dzień dobry, assalamu alaikum всем из Warszawy, mówi Warszawa, imię radio.pl, Fundacja Inna Przestrzeń. Dziękujemy wszystkim współpracującym i kto to wszystko stworzył. I jeszcze raz, jak teraz jest piątek 3 maja 2024 roku, godzina 16:00 po Warszawie i na pewno teraz jest godzina 19 po Turkmenistanu i godzina 17 po Turcji. I zaczniemy z tej piosenki, która zaczęła trwać 100 lat temu, jak była tam rewolucja w stanie turkmeńskim. No i może być we wszystkim świecie zmienili takich, gdzieś został komunizm władzi rządzić, gdzieś został tam demokracja, kapitalizm rządzić. No i teraz jesteśmy w tej sytuacji i to taka znamienita piosenka z tego filmu Aygıtlı Adım, jak będzie to po rosyjsku, решающий szak. Szak, albo jak będzie po polsku, kiedy niemożliwe stało możliwym. Aleyküm selam diyelim. To był remix tej piosenki z kinofilmu Aygıtlı Adım, решающий szak. A teraz posłuchamy naszego znamienitego artysta. Bizim yatan yeri yaktı olsun. O 90 yılların, 80 yılların tanımal bakışçısı, aydınçısı Sabo Artikov'tan bir vefa köp eken yani. Ne diye adam satyan bilen kuntiçilik ediyen, adam döräli bäri bar eken, bir vefadaş ondan gelýän eken. Diýmek, gelin ara Sabo Artikov'tan diňläli bir vefasy köp bolan bu ýolda Allah can öýde ýardymjymyz bolsun.
Przepraszam za techniczną nieispravność, nie wiem z jakiego powodu, ale to nie bardzo dobrze gra, ale znalazłem teraz tę piosenkę od śpiewaka Nuria Bibi Kijewa, Ayrıtlı Edim i posłuchamy. Aleykümselam. Barsan öldüregler, bağırmasan öyle. O eğilişler dinledik Ayrıtlı Edim, Aynam, Can Aynam diye yöne tayda şu Aynam diyen yerin yerine vatanım, can vatanım barsam öldürerler, yine barmasam ölem. Yine nemede deyilişyalık, öldüryenem Allah, yaşadiyanım Allah deyişimiz yalık. Allah Teala buyuruyor ki, ey iman eden bendelerim, bana iman edeninizden son ve köpçülük olanınıza gözünüz yetenden son düşmanın gücünden, hayvatından korkman, günü gören, zalim sultana karşı hakikati aytmadık bende
Dowzakydyr, ýitirendir, zalymy sultana garşy hakykata aýdan bendeler butulandyr buýurýar Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ve ýene-de şol aýralyk hasraty diýe, ýene-de sabatykyň inşallah bu muzika gowy çykar, bilelikde dinläliň sebäbi aýralyk hasraty bar ýurdumyzdan, watanymyzdan meňki daýna 6 ýyl daha bolup barýan. Şu ýyl 6 ýyl boly Allahdan öýle boldy deli nesip edenden ýurdumyza barmamyzy müýesser eýlesin. Haçan bararys, haýsy gün bararys? Onu Allah bilýändir, onu bizem bilemizok. Ol emmemize sürpriz bolup kalsın nesip edenden ki Allah-u Teala buyurýar ki iman eden bendelerimin kalplerini birleştirerim diye. Aydınlık oyuncuların oyunu bu torda gireriz. Oyuncular oyunu oynap bilen akları. Ellerine yazılıp verilen sahibinde yazılıp verilen kitapçası vardı. O kitapçanın erdimleri bu torda erdim kalmadı ellerinden. Yani etçiklerini bilen akları. Karışyalar ya da bu yoluna kovla pirleri. Boşa da Arfim.
ayrılık hasreti o düştü başıma. Kara saçın dökülüp üstüne, ne yuvarlanır düştü kasına. Barın aydın tarafı yarıma yarıma, ayrılık hasreti, ayrılık hasreti o düştü başıma. Hava ayrılık hasreti düştü başıma. Ve edil YouTube seyircilerimiz, YouTube dinleyicilerimiz ve radyo dinleyicilerimiz bugünkü günne yine de hemen havarımız boluşýarlyk. Geçen hepde 5-nji günde polyak diline Türkmenistanyň halkynyň başyna gelen siyasi ýagdaý, siyasi hilegerleriň başyna getiren belalary, oýunlary barada polyak halky üçin polyak diline aýtyp başladyk. Ýagny zulmy güýjüň ýetýän bolsa eliň bilen aýyrmana güýjüň ýetmeýän bolsa dünýä halka duyur diýip şu güne çelli türkmen diline, rus diline aýdylyp geldi. Ve biz geçen hepde 5-nji gün munyň 1-nji bölümi boldy. Bugün 2-nji bölümi, ýagny Türkiýe 2020 ve Polşa gelişimiz 2021 aralyklaryny görün berjek ve polyak diline dowam edýäs. Ve şu taýda YouTube dinleyijilerim aýtjak. O men Polşada ýerleşler. Polşa Warşawa şäherine 2 ýyl ýarymdan bäri diýsegem bolýar. Şu taýda urşunyň ýanyna geldik. Biz geldigen 1-2 aýdan soň, 3 aýdan soň Ukrainada uruş başlady. И teraz zaczynamy naszą opowieść jak aktywista, takiej niezwykłej sytuacji, w której jestem, w której zaczęliśmy zeszły piątek, to była część pierwsza i dzisiaj jest część druga. Na przykład jak zostaliśmy w tym razie w opowieści o tych ludziach, którzy zaczęli to w internecie, na przykład, których teraz nie widzimy, po prostu jest oni odłączone w swoich miejscach, w swoich krajach, czyli jak powiedza nasz taki znajomy i kolega, który też jest przeciwko władzy w Turkmenistanie, który naprawdę jest dyktator, robi straszne rzeczy ze swoim narodem. No, na pewno nie zabija na ulicy, nie strzela w głowę, jak gestapowiec albo coś, ale widzimy, że sytuacja jest najgorsza, że jak tam, to więzienie człowieka mogą zabrać, wytłumaczyć coś, to wymyślić coś na przykład. Jest taka u władz Turkmenistanu taka opowieść, jakby tam było po rosyjsku. Jest takie komunistyczne wyrażenie. Кажется, это они от кардинала Ришелье повторяют всегда. Говорил кардинал Ришелье, был бы человек, а повод поместить его в Бастилию мы всегда найдем. Yani yeter ki adam olsun, onu ovadan deperdik bana, biz bakana tapar, siyade bizim hükümetin alıp barayan siyasat şol. I jak zaczęliśmy z tego plotku i teraz przedłużamy 2020 rok i poszło z takiego powodu, że zaczęli krzyczeć, ludzie wyszli na ulicę, dużo, miliony nawet, kto był w tym czasie w Turcji, w czasie pandemii, jak nikogo nie zabrali do kraju, nie otworzyli bramy, po prostu zamknęli. I tak była strona kraju, tak jest zamknięty, po prostu zamknęli do wszystkich. I bardzo dużo osób było, jak to poszło w tej chwili, że dużo osób wyszło, zaczęli krzyczeć, poszli, idziemy, zrobimy to. I 2021 rok. 1 sierpnia umówili się, mamy takiego Turkmena ze strony Karakalpaki, taki Cuma geldi. Cuma Murat Dedebayev, który teraz jest w więzieniu w Uzbekistanie, był dopiero w więzieniu w Taszkencie, a teraz od 2 dni mamy informację, że on jest w więzieniu w Gorodzie Nowaji. Jest trudna taka kamera w tiurmie, tam w więzieniu, która nazywa się Krysiatnia, w której człowiek nie może po prostu ni wstać, ni leć, ni przedłużyć nogi, po prostu
człowieka taki cichutko zabijają. Teraz jest taka sytuacja i teraz mówimy o tym też. I jak umówiliśmy się z ludźmi, że 1 sierpnia 2020 roku pojedziemy przed konsulat turkmeński, który był w tym czasie na miejscowości Sarıyer w Stambule. Po prostu poszliśmy tam i będziemy głośno mówić o tym, że prosić, żeby otworzyli drogi, zaczęli latać samoloty, żeby nas cokolwiek zaczęli zabierać z tego kraju, to już dużo ludzi chce do kraju. Albo jeszcze tak, że kilka tysięcy, nawet więcej niż 100 tysięcy, może kilka tysięcy, kilkaset tysięcy osób nie mają paszportów turkmeńskich, po prostu nowego egzemplarza, który po prostu konsulat, czyli ambasada powinna to zmienić, że widzimy to w regulaminie wszystkich krajów demokratycznych, albo na przykład jak to widzimy teraz, Afgańczyk może pójść w jakiejkolwiek świecie, gdzie jest afgańska ambasada, czyli konsulat, pójść i zrobić sobie paszport. Polak może zrobić się w innej miejscowości świata, gdzie jest ambasada, czyli konsulat. No, władze Turkmenistanu tego nie robią, a po prostu mówią, że powinniście przylecieć do kraju i tu będziecie zmieniać. No to po prostu nie jest rzecz dobra w związku z prawami człowieka. No i jak tam była sytuacja 1 sierpnia 2021 roku przed konsulatem. Nie doszliśmy do konsulatu, po prostu zostało tam kilkaset metrów na przykład, po prostu do nas doszła policja, poproszę papiery, kontrola, podaliśmy papiery i po prostu, jesteś Turkmenem, tak, zapraszamy do samochodu, jedziemy do policji, do komendy. A dlaczego? A tam sprawdzimy. Jak przyjechaliśmy do komendy policji w miejscowości Sarıyer, widzimy tam już kilkanaście osób, nawet było 10 osób, 8 mężczyzn i 2 kobiety. Na pewno tam byli 2 pary i tu zaczęli rozmawiać, ty skąd i po prostu nikt nie był odebrany przeciwko konsulata z tej ulicy. Kto szedł z morza, kto szedł na przykład, wyszedł z wyjścia z metro albo tam z przystanka autobusowego. Po prostu policja robiła kontrolę papierów i jak jesteś Turkmenem, do samochodu i zaprosili do komendy, a tam już zaczęli nas trzymać bardzo długo. O godzinie 12, czyli 1 do południa byliśmy otrzymani i przez 12 godzin w nocy, w pierwszej nocy, jak przyszedł prawnik w tej chwili, ten prawnik po prostu przetłumaczył nam, co jest, my mówimy, że co my zrobiliśmy i tu on nam pokazuje, że jest napisana skarga od konsulata i widzimy tę listę, która jest i w internecie i jest wystawiona, co oni tam napisali i jest taka sytuacja, że 10 osób, tak 8 mężczyzn, kobiety byli odebrane, kto miał paszport, kto miał taki pobyt turecki i na pewno, że każdy papier ma ten sam numer, który ma. I widzimy, że konsulat turkmeński napisał skargę, w którym jest napisano, kto miał paszport, tam napisany jest numer paszportu. Kto miał przed sobą pobyt stały turecki, to ma numer z tego. To widzimy, że policja turecka po prostu współdziałała. Czyli była wsparcie z konsulatem turkmeńskim, po prostu wymyślili takie oczernienie, że my tam przyszli robić jakieś terrorystyczne akcje, koktajli molotowe, czyli kamienie, czyli co, nie mieliśmy żadnego nic, ni plakatów, ni portretów, ni kamieni, nic takiego. No i dobra, po tej sytuacji następnym dniem przez tam 18 godzin no, w policji z nami rozmawiali nie bardzo dobrze, taki straszni byli policjanci. Nawet nie puszczali, jak na przykład byli osoby takie, że chcemy do łazienki tam na siku albo coś, nie możesz, nie pójdziesz, nie wolno, czy co, no takie po prostu, żeby po prostu narysować tę sytuację, to widzimy, że
jak to, jak ośrodek koncentracyjny na przykład, no po prostu tam nas nie koncentrowali, no męczyli, na pewno męczyli. Następnym dniem od rana o godzinie 8 czy 9 zabrali nas do ośrodka migrantów, skąd powinni byli nas deportować. No, kobiety do ośrodka, gdzie jest kobiety, mężczyzn do ośrodka, gdzie jest mężczyzny. Następnym dniem, koło godziny 16 czyli 18 już byliśmy w ośrodku, 8 człowiek. Ale jak tam poszli, w tym ośrodku było no, straszno taki, że na pewno wszyscy mówią, że tam jest ośrodki, które tam płaci za nich pieniądze, żeby tam ludzie żyli dobrze, jak prawa człowieka, żeby wszystko mieli w porządku. Tam nie ma nijakich żadnych łóżek, nie ma żadnych materaców. Nic nie ma takiego, po prostu jest pokój, goły, nagi, jest podłoga, jest sufit, jest ściany. I po prostu sam ciebie co znajdziesz, leżysz. Masz przy sobie coś takiego, masz to sobie zrobisz coś ze swojego ubrania albo coś, poduszkę, albo tam kocyk możesz zrobić z tego samo, co masz przy sobie. I przez 4 dni, byliśmy tam 4 dni, dużo Turkmenów tam było, którzy już od kilka miesięcy tam leżą i taka straszna sytuacja, że ochroniarze, którzy tam byli w tym ośrodku, na każdym piętrze jest tam kilkaset osób, tak na przykład taki pokój pamiętam, czy on był na przykład tam 3 na 5, czy 3 na 4, tam 12 ili 15 metrów kwadratowych, to tam już było po 12, po 15 osób razem tam powinni byli spać, po prostu na podłodze, na podłodze wszystkie spali, że dzięki, że było lato, nie było bardzo zimno. Tualety w strasznej sytuacji, no nie o to chodzi, to nieważne, że w Turcji jest straszna sytuacja, to już wszystko o tym wiedzą, że tam też jest dyktator w lice Erdogana, który już więcej niż 20 lat tam rządzi, ale nie mogą go też ubrać Turczyki, nie wiem, może by też jest taki czas, który oni też wstaną przeciwko niego. No i po 4 dni wypuścili 7 osób, które byli przy mnie i po prostu w ten dzień, następnym dniu, ja został tam jeden. Ja to miałem pytanie, dlaczego ja tu zostałem sam, a ja nie wiadomo, dlaczego ty tu zostałeś. I pamiętam w tą noc to było 4. noc na 5. dzień. Wśród nocy przyjechali i wjeździ do pokoju, gdzie ja był sam jeden w tej chwili. Nie pamiętam, 18, czyli około 20 osób afgańskiego pochodzenia. A nie wiadomo, to byli Afgańczyki, taliby, Turkmeny albo różnorodności, ale no, widno było, że wszyscy byli Afgańczykami. I pamiętam całą noc jedna osoba siedziała przy mnie, nie spała po prostu. Nie wiem, dlaczego ona tam siedziała, z jakiego powodu, ale siedział do rana. Co on tam robił? Jaki u nich był taki pomysł, że oni w nocy przyjechali o 2 nocy, puścili wszystkich do mojego pokoju i o 5 rano, czyli o 6 rano wszystkich wywieźli. Nie zrozumiałem tego, ale jedna osoba całą noc siedziała, no i ja był niespokojny oczywiście, że to oni mają na myśli. No dzięki Bogu wszystko przeszło normalnie. Następnym dniem już był taki prawnik przedstawiony od gospodarstwa, od prawительstwa tureckiego, który po prostu napisał i pozwolił mnie wyzwolić się z tego miejsca. Ale po tej chwili, jak wróciłem do mieszkania, gdzie mieszkałem, w tej chwili w Turcji, w Stambule, następnym dniem powiedziała mnie właścicielka tego mieszkania, że byli jakiś ludzie, 3, 4 osoby, jedna z nich rozmawiała po turecku, ostatnie nic nie mówili, ale byli obok niego i szukali mnie. Że mówili, że ja jestem tam terrorystą, coś tam. Po prostu powiedziała mnie, że zwróć uwagę, bądź ostrożny, że ciebie chcą na pewno złapać. I
Od sierpnia 2021 roku do listopada, 23 listopada, póki nie wyjechałem z Polski, po prostu nie mogłem zastanowić się gdzieś spokojnie mieszkać. Miałem takie życie, plecak na plecach, nogi zawsze na drogie. Dzięki towarzyszom, kolegom, którzy przyjmowali do gości tam u kogo tydzień, u kogo 3 dni, u kogo 5 dni, u kogo 10 dni i tak od 3-4 miesiące żyliśmy po wszystkim Istambulu. W tej chwili pamiętam, dużo osób, kogo znałem, kogo nie znałem, pisali po prostu, że możesz przyjechać tam, ale wiadomo było, że w Turcji sytuacja nie była w tej chwili też spokojna, że najlepiej schować się w samym Stambule. Lepiej schować się w samym Stambule niż wyjechać z Stambulu, że jak wyjeżdżasz z jakiegoś gorodu, na przykład z Stambulu w stronę Ankary, Izmira, tam Trabzona, nie ma różnicy jaką stronę, po prostu z każdego wyjazdu z gorodu jest komenda policyjska na drogi, która po prostu odpuszcza szlaban i kontroluje wszystkie pojazdy. Tam, że złapaliby mnie najlepsze. No, nie wyjechałem ze Stambulu dzięki towarzyszom, kolegom, którzy z współczuciem albo tam też mówimy, że powinniśmy być razem, bądźmy solidarni, powinniśmy być solidarni, powinniśmy być jedyni. Jak nie będziemy jedyni i solidarni, nie da nam rady, żeby my tam zrobili dobre w naszej walce przeciwko władzy. No, jest taka sytuacja, że na szczęście byłem zaproszony przez OBSE, taki od IHR, taki Instytut Praw Demokratycznych w Warszawie, który jest na ulicy Miodowa 10, na konferencję. Byłem zaproszony na konferencję w listopadzie i po prostu z tego zaproszenia miałem wizę polską i taka sytuacja, przychodzimy do lotniska w Stambule, był taki jeszcze COVID, czas pandemii, no wzięliśmy tam, oddali analizy, получили takie pamiątkę. Nie mogłem zrobić z siebie szczepienie w Turcji, to po prostu mówili, że nie będziemy ciebie robić i tyle. I jak tam wychodziliśmy z granicy, po prostu mnie w Turcji napisali, że ja teraz już nie mogę wrócić do Turcji, jestem po prostu z Turcji deportowany, jak jestem osoba, jak to będzie nieżelatelny człowiek w Turcji, jak to będzie po polsku. Osoba jest nieżelatelna w kraju tureckim po prostu postawili mnie deport i jak postawili deport, wychodzę i tu mnie policja mówi, że nie mogę tu przejść, powinien tam czekać w drugiej stronie na innego policjanta. Ja jeszcze nie zrozumiałem naprawdę sytuacji. Mówię, co chodzi, że spokojnie, mam wizę, mam bilet, mam wszystko normalne, paszport, wylecam. Nie, to poczekaj, ale nie wiem, co mnie tam pomogło. Na pewno, oczywiście, że pomógł mnie Bóg w tej sytuacji. Po prostu przyszedł policjant i mówił, że szukają ciebie przez Interpol, ale już masz wizę, masz bilet, masz coś tam, ale masz niebieską notę Interpola. I no to była godzina 23 listopada 2021 roku. I jak lot był 2,5 godziny od Istambulu do Chopina, przylecieliśmy do Chopina, spokojnie idę sobie, przyszedłem do drzwi, do Straży Granicznego, podaję papiery, paszport, tam coś innego, takie zaproszenie, miejsce, gdzie będziemy zamieszkać w tej chwili. Po prostu nie powiedzieli, że przepraszamy pana, powinien pan zostać w tej stronie. Szliśmy tam, a tam już mnie mówią, że Straż Granicznej Polski w tej chwili, że na pewno w tej chwili miałem przetłumacza w języku rosyjskim ze samych Straży Granicznych.
Po prostu przetłumaczyłem, że czerwone to Interpole i no taki po prostu było pytanie, a co ja zrobiłem, z jakiego powodu jest czerwona to Interpola. Więc 2 godziny temu, jak wylatałem z Turcji, była niebieska, a jak teraz jest czerwona. Co powinienem zrobić, żeby była czerwona i no to Interpola? No, przeszukali, to nie wiadomo, prokuratorka powiedzi. Następnym dniem pojechaliśmy ze Strażem Granicznym do prokuratorki, do pani prokuratorki w okręgu warszawskim, nie pamiętam jakimś. Poszli, rozmawialiśmy najmniej nawet godziny 4 albo pół. Pytała, odpowiedziałam, rozmawialiśmy w różnych tematach i po prostu nie odpowiedziała, aha, wiem o co chodzi, teraz po prostu pamiętam co ona mnie w tej chwili mówiła. Wiem o co chodzi. No była taka sytuacja 2021 rok, jak pamiętacie, dużo uchodźców było ze strony białoruskiej, którzy też uciekali od reżimu Łukaszenko. I ona po prostu powiedziała, wszyscy dyktatorzy tak robią. Piszą, nie wiem, coś, żeby po prostu złapać człowieka, zrobić mu oczernienie i żeby oddali jego pewno oborotno, nie przetłumaczyć, ale wszyscy dyktatorzy myślą, że oni jest najmądrzejsi, najumniejsi człowieki, ludzi w świecie, ale to nie jest tak, że tu jest też ludzie normalni i po prostu nie powiedziała, że pan może być wolny, powiedziała Strażem Granicznym, że może być wolny, spokojnie, niech sobie idzie, to jest po prostu oczernienie. I z tej pory jesteśmy cały czas w procedurze w Polsce, ale jak ja zobaczyłem Polskę, pamiętam, miałem 10 dni takiej pięknej, ładnej miejscowości. Byłem czas pandemii, taki 10 dni karantyny, miejscowości Brok, taki 100 km od Warszawy. No dobre było miejsce, las, śnieg, domik drewniany, no wszystko było dobrze, wszystko było mili ludzi. I pamiętam jak wracałem do Warszawy po prostu autostopem i jak tak czekam na autostop, nikt mnie nie odbiera, ale podjechał jeden samochód, wrócił oborotno i po prostu nie powiedział w tej chwili. Ale Polska jest takie miejsce, że autostopem tu bardzo trudno podróżować. No ja powiedziałem, że po prostu jestem uchodźcą i się pierwsze moje kroki tu w Warszawie albo w Polsce. Ale jak przyjechałem w Polsce, było ładne i super. No i z tej chwili jestem cały czas w procedurze, nijak nie skończy, zawsze jest negatywna odmowa. Dlaczego jest negatywna odmowa? Wiadomo, że mamy dużo wrogów, że mówimy dużym ludziom, że oni jest dwuliczne osoby. I po prostu teraz chcę posłuchać jeszcze jedną piosenkę od naszego Sabo Artykoła, że już 6 lat, jak wyjechałem z kraju, z domu, zostali w kraju matka, która ma 74 lata, dzieci, syn, który miał 15 lat, już ma 22 lata, córka, która miała 3 lata, teraz ma już 10 lat. I jak jest taka gorzka sytuacja, po prostu powinniśmy wrócić do kraju. Śmierć, ona zawsze przyjdzie, czy możemy ktoś odwołać śmierć, jak ona do nas przyjdzie? Oczywiście nikt nie może jej odwołać, że teraz nie jest mój czas, poproszę poczekaj, nie, jak przyjdzie śmierć, zawsze pójdziemy i modlimy się do Boga, do Allaha, żeby On pomógł nam w tej walce przeciwko władzy. I teraz taka piosenka od samego jeszcze raz Sabo Artykowa o matki, że dla matki i o matki.
Aleyküm selam. Gitti Burjata. Ve sztajda i teraz przechodzę na język turkmeński, że Sabor tylko śpiewał piosenkę o matce, której po prostu mówimy: Matka, ty nas urodziła, ty nocy nie spała, że po prostu modlicie się i czekajcie, że syn na pewno powinien wrócić. Inshallah, wrócimy. I to jak teraz skończyliśmy drugą część, to na pewno następny piątek będzie część trzecia. Co było w Polsce, jak było w Polsce, co nowego, co ciekawego poznaliśmy o tych ludziach, którzy mówią, że oni jest opozycjonisty, albo oni mówią, że oni jest ochroniarze praw człowieka, a do nie to jakiekolwiek inne różne fundacje albo ktoś tam. Wiadomo, że po prostu jest dwuliczni ludzie, niestety. I no, wiem jedno, że kiedy mnie mówi ktoś, że ty masz iluzję, nigdy w Turkmenistanie nic nie zmieni, nikt tam stan nie zmieni, władze zawsze zostaną, dyktator zawsze zostanie, to wiadomo, to mnie mówi człowiek, który ma związek ze spецслужбami, tam KGB, czyli FSB. Była taka informacja, ktoś mnie napisał, że z Rosji też teraz jest taka straszna sytuacja, że Turkmeny, którzy teraz pracują w Rosji, jest taki najbardziej nielegalami, które tam zostali, po prostu ich biorą, albo ktoś taki zna język,
szkolują ich 2 czy 3 miesiące, coś, potem tam przez Gruzję, przez Ukrainę wysyłają, czyli do Ukrainy, czyli do Unii Europejskiej. Coś takiego robią, jest taka informacja też, ale zobaczymy, to jest prawdziwe, czyli nieprawdziwe. Po prostu teraz tłumaczę to, co do mnie doszło. Ale to jest tylko nie z jednej strony, ale od kilka osób jest taka informacja. I niestety jest ludzi, którzy po prostu mówią, że po prostu ja nie wierzę tym ludziom, którzy mówią, że to iluzje. Nigdy władzy nie zmienią, nigdy naród Turkmenistanu nie wstanie przeciwko zła. Oczywiście, że naród Turkmenistanu wstanie przeciwko zła. Że kiedyś, kilka tysięcy lat temu, jak opowiada nam Koran w surze Kahf Ashab Kehf, że był i zapytają Ciebie o Zulkarnajnie. Był taki prorok, nie wiem, kilka tysięcy lat temu, że nie jest prawidłowo napisane w którym czasie, ale był na pewno. I on po prostu z pomocą i nakazem Boga, Allaha miłościwego, po prostu przeszedł po wszystkim światu, poszedł na zachód, zniszczył tam zło, zostawił dobrych ludzi ze swoim wojskiem, potem poszedł w stronę wschodu, gdzie zobaczył taki naród, język których mu po prostu był niewiadomy, którego poprosili, że jest między dwoma gorami. Naukowcy mówią, że te między dwoma gorami, te gory może być między Azerbejdżanem i Armenią, albo inna wersja, że to jest góry, które jest w stronie Turkestanu, a Turkestan to Kazachstan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kirgizistan, Tadżykistan, tam Ujguristan, który teraz jest w stronie chińskiej, też jak ośrodki koncentracyjne, niestety, które trwają już kilka lat, od 1949 roku, z tej chwili, jak ich Stalin oddał ich pod Chinów i zostali tam w strasznej sytuacji. Jakoś to nie w tej chwili poprosili jego, te narodowcy, o Zulkarnaj, pomogli nam, poproszę, jest taki Gog i Magog, taki, który pojedają ludzi, że my już ustali od nich, co będziemy zrobić. No co im Zulkarnaj opowiedział, że nie powinno mu nic mu płacić, że Allah jest miłosierdziwy, on mu wszystko bierze i daje i to jest mu wystarczy, ale on poprosi ich o pomoc fizyczną, żeby oni pomogli jemu znaleźć dużo żelaza i takiego żółtego miedzi, żeby oni to zeżgli, rozpławili i po prostu tego Goga i Magoga pod ziemię zasunęli i między górami zrobili to przegradę przed nimi i w tej chwili on powiedział, że kiedy przyjdzie czas, Allah na pewno wypuści ich oborotno na ziemię, żeby... Ale nie wiadomo, kiedy będzie to czas i dziś już skończyła się nasza godzina na radio. Bardzo dziękuję wszystkim, że słuchacie i na radio, i na YouTube. Dzięki, że jesteście i skończymy nasz dzisiejszą audycję z wierszem Mahtumkuli Fragiego Gacia Baszlady. Yani zaczęli uciekać. Asamasari individual Ramadan Yamanlar yaşlılar Asamasari Kaysa birahanlar akıllardır Sünnetmen kırır İsamasari Kıyamul kufun okan namazı Tanrı hiç yerinin olmadığı hali, Peygamber oturan hali,
Şirketin asabasları şahında almadı hüküm adalet kurulun şirketi veren ravalı bu işlerin sahaya kıyamet dağında bir çoğu asabasları ağında ortada aman koymadı münafıklar yanada bilmedi Yerden takdim almadı, dünya şimdinin geçe başladı. Fırtara folklor, folkmen diyor. Soğraman dağından karanın diyor. Bize yaşı bir iyi günler diyor. Kirişte halka ona başladı. Ağzıra ayranı bilgörün yaşlar, ayran olanı bilgörün başlar. Bir mahal, bir bağla sildi kardeşler, ahiret ardına uçulaşları. Akıl ol, kanda yürgün gelip, yerdinin dermanın soğukla gelip, И то раз, то есть высланы нам такие короткие верши от знакомого коллеги, też, który walczy przeciwko ze swojej strony. I to wiersze w języku turkmeńskim, po prostu przeczytamy w języku turkmeńskim do naszych Turkmenów. Vatan ayrıçılığı. Vatan toprak kiminki? İyi çıkıp bilmencik, daşlar yurdu ılgayarlar, kara gözlü çağılar. Taşlap giden ata eneler, enayece çağıcıklar, ata enesiz esiyerler, yaş cuvanlar şey dişip. Söver yardan ayrılıp, alış yurda gidiyerler, nevit gaz pahtası şunça baylık bolsa da, yurt başına kan ocak, yalmap yudup gemir yer, halkı olsa eklen cüçin, daşar yurda olgayar. Daşar yurtta mağarlar, gitti giçe köpelyer, haksızlıktan kösenip Türkmen şeydip dağayar. Yurt içinde vaksina, koronavirüs ukoldan orta yaşa baranlar ölüm şeyle köpelyer. Cemlen şiplik köşkünde hasabını sonra alayın. Haksızlık. Dengsizlik nämedir bilen bami? Haksızlık nämedir bilen bami? Uruksuzluk nämedir bilen bami? Sütemlik nämedir bilen bami? Ağzalarıp gelse halk bulanar, maşkalalar dağap, öyler yıkılar, yetimler köpelip, hossar bolman, zina iş köpeler, kızlar bozular. Akmak nadanlar köpelse şeyle, adamçılık yitip erkeklik kalmaz, kıyvatkaş erkekler kızlardan geçip, kız gelinler görse tırlaşıp yerer. Ağlaşıp maskara bolyalar yene, dengsizlik dönen yerin bilmen, sebep nämeden maşkala dağap, bulaşıp çalışıp yaşlar pozulup, maddi üçüncülük bolmasa gerek, kaç prosentten edilen toylar, uzak döwran sürüp bilmezler, dulca galyar gelinler şeydip, boluk erkek gözleri bilen, azdırıp sandan çıkarıp şeydip, niçeme maşkalanın namusun bulap, hasap vakti bolurka haçan diye. Türkmen ağzı birligi, 5 velayet, 5 doğun, bir dövletin düýbi tutulan, ahıl mary daşawuz, lewap balkan doğanlar, bir suprada duýdyp, paýtagt edip Aşgabaty, garaşsyzlyga buýsanyp, halkymyzdan joşupdy. Azatlygy, erkinligi ýene olan bolmady. Kim tapdyka tire taýpa, millet parazlygy güýjetdi. Şatyr marruh, ýeňil ahal, çokoy ýomçuk çowdury, agzal edip milleti bir-birine küşkürdi. Hemme Türkmen köküňiz, göwek ganyň daman ýeri, watan hemme değişli, gelin bolalyň agzy bir, millet parazlyk tapanyň cehennemde yanjakdyr, watan toprak halkynkydyr, yurt talançy, cedalydyr diye
Ve şeydelikte bugünkü radyo efirimizi ve YouTube efirimizi hem geçirip kutoria. Indiki hepte netip pota görüşençek. Bardzo wszystkim dziękuję za dzisiejsze słuchanie. Ale skończył mi czas prowadzenia audycji. Wszystkich zapraszam do następnej audycji kolegów z Buriatii, z Sultana Haltarowa, z jego kolegą z Tatarstanu, Andrzeja Grigoriewa. Hej, cześć, już tutaj, ale za chwilę zaczynają. Bardzo dziękuję wszystkim, do widzenia, hej, cześć. I что? А он меня с такими руками фотографируешь? Сдаюсь. Ты только живец убери. А че живец зеро? Что ты боишься? Холодный. Але не wiem. Gra? Jest слышно? Ale nie wiem dlaczego jest tak. Здорово, Андрюх, этот стакан не смотри. Я уже это один, этот